Kord aastas võib süüa magusat nii palju, kui sisse mahub. Nii oldi meelestatud kultuurikatlas peetus magusa festivalil. Pettuma ei pidanud keegi, sest valik oli tõepoolest silmi pimestav. Kultuurikatlas juba teist aastat toimunud magusafestival oli juba esimese tunniga nii palju rahvast kohale meelitanud, et festivali ühe korraldaja Joel Ostrati lubadus tunnike veel ning maja on pilgen inimesi täis, oli raske ette kujutada. Ometi oli tippkokal õigus. See on Eesti kõige magusam festival. Kohal on suured tegijad, nagu näiteks Mesikäpp, Kalev, Gustav, Joel Ostrati bränd, aga ka väikseid tegijaid on laktoosivaba tooteid, on nisuvaba tooteid. Me oleme üritanud teha sellist festivali, et kaetud oleks kogu magus ja kõigile. Selles suhtes, kes armastab pähkleid, kes armastab kohvi, kes armastab jäätist, kes armastab kooki, küpsist, mida iganes. Magus on ju nii lai valdkond. Nelja õe köögi pärisõed küll seekord kohal polnud, kuid esindajad tegid oma tooteid tutvustavat ja maitsma meelitavat tööd suurepäraselt ning mitte keegi ei suutnud ostuta lahkuda. Ma arvan, et täna on kõige populaarsemad mini-ekleerid ja mini-tartaletid, mis on nagu väga head ning meil on pakume ka vegan kooki ja gluteeni- ja laktoosivaba kooki, et ma arvan, et tervisliku magusamps tuleks täna kindlasti kaasa võtta. Kui palju sellise tervisliku magusa ampsu vastu huvi tuntakse, kui tegelikult ikka tõelised suhkrupommid on ka kohal? Sellest rohkem tuntakse selle vastu huvi, et täna me sellepärast sinna väljas oleme. Kui palju te oma lastele magusat lubata ja endale ka? No ikka lubame. Ja keeldu ei ole. Täna võib lubata kõike? Nii palju kui jaksab, kord aastas. Mis on teie enda lemmik siin tänasel päeval? Mõned asjad on veel maitsmata, aga kui läbi käin, siis oskan vastata täpsemalt. Raba köök on magusa festivalile tulnud kohale soolaste suupistetega. Kui suur löök teil täna siin on? Eelmisel aastal ma saan aru, et omanikel oligi väga suur probleem, et väga paljud sõid magusat ja tahtsid pärast midagi soolast peale, et süda pahaks ei läheks. Sellepärast meid kutsutigi, sest me pakume samas tervislikku ja sellist mitmekesist soolast ampsu pokekaussa, krevetti ja avokaado ja lõhe ja vege, mis on siis väga hästi tasakaalus, et sellist nagu valku, värsket, natuke rasva ja kõike muud, et kindlasti saab pärast kaloriküllast magusat sellise kerge, aga samas toitva õhtusöögi.